Mae'r Lisa allan gwachiadau mawr ar ennill cwpl goffa Daniel Owen ys dim oedd o i godi ar y llwyfan na. Diolch yn fawr am y llongyfarchiadau. Oedd yn profiad arbennig iawn. O'r funud ys i godi, o'n i'n teimlo bod i'n nôl adre, achos dwi'n dŵad o Lanmwryn, ac na gymaint i munud yn cyfarwydd ar y llwyfan. Croeso Maldwyn, croeso cynnes iawn. Ie, mae'n amlwg yn arbennig iawn i chi bod wedi ennill yn eich bro enedigol o'r ffordd. Yndi, pendant. Ar feirniadaeth, oedd na dipyn o drafodaeth mae'n debyg ymysg y beirniaid, ond pob un ohonyn nhw'n cytuno yn y diwedd bod y nofel yn hyddi ennill ac ond dipyn o ganmoliaeth iddi sydd yn un teimlo. Oedd oedd arbennig. Mae'n wastad yn mynd i fod rhyw fath o anghytuniad, mae'n chwaer beirniad yn newid y drwyddwyd, oedd hi mor braf bod nhw'n gyd yn diwedd yn cytuno bod hi'n hyddi. Ac dwi'n gobeithio yn fawr iawn, di bobl yn edrych ymlaen i darllen ni, gymwynhau hyn, beth dwi isio, di bobl yn mwynhau y gyfnod ac yn cael bydd ohoni ac yn chwerthin yn uchel ambell i ddarn gobeithio. Nofel ddirgel ydy hi, beth chi esbonio chydig bach am heb iddi ormod o fel, ond be sy'n digwydd yn y nofel, be sy'n bachu'r darllenydd? Wel, fedra i'n hindi ormod o fanylion, byddai'n datgelu gormod, ond fel ddedodd y beirniad, mae yna ias, mae yna chyffro yna, mae yna gynllwyn yna, chi bach o hiwmor hefyd, a mae yna gymeriad rhan nhw Martha Brennan, a wedyn mae yna beth yn digwydd i fi, fydda chi ffindio, a chi ffindio allan dros eich hun a darllen y nofel. Da Vinciaidd oedd wedi cael ei ddisgrifio fel hefyd fel y nofel yna lle, mae hwnna'n dipyn o galmolaeth, math yna o nofel sy'n bachu'r darllenydd yn syth, mae'n rhaid bod chi'n eitha falch o glwad hynny lle. Mae math yna fel dwi'n licio darllen yn hunan. Dwi'n licio rhywbeth sy'n ymachchu, a dwi'n licio rhywbeth lle dwi'n gorfod meddwl chydig bach am be dwi'n darllen. Tiach na bod fi'n jyst yn darllen ac yn troi tudalennau. Yn amlwg oedd yna dipyn o sylw cyn y seremoni heddiw ynglyn â'r yna un cais wedi cael ei roi i'r wobr lle oedd yn anchweithus o'na beirniaid yn ddim bod mor hoff o'i darllen i lle. Oedd hynny wedi poeni chi i ryw raddau neu ydych chi jyst i trio cadw hwnna allan o go mewn ffordd a byd yn meddwl gormod am yr nes i meddwl gormod amdano fe dweud y gwir na amlwg bod pob dim yn wylo ar Steddfod a'r trefnwyr ac ati nes i poeni gormod am hynna ond mae'n amlwg bod o'n rhywbeth sy'n peri gofid i bobl yn rhoid y math yna o beth i mewn ar gyfer y gysylltiad. Ie, ond cyfle rwan i ddarllenwyr brynu eich nofel chi ar y maes a allan mwynhau honna ar ei gwyliau ar ôl yr Eisteddfod. Gobeithio fi bobl yn prynu hi. Dwi'n gobeithio bod nhw'n mwynhau, fe gyd dwi eisiau, di bod bobl yn mwynhau.